Сәлем. Ринго Дэш, Рерити неге сенің жұмысыңды істеп жүр? Және мұнда не болып жатыр өзі? Ешкім де тыңдамайды, айнала даудамай. Азап пен тең ғой жағдайым, бұл менің тақтырым. Қайтерімді білмеймін, мұнда астан кестең. Бірақ бірін игеремін, айрықша белгімді игеремін. Тырысамын күлдіруге, зар болғым күлкіге. Бірақ мен естесем де ұн кетпейді жүздерінен. Көңілдерін көтеру менің тағдырым ғой. Дауласпаймын бұл белгіммен, болған мен кәміл сенімдімін. Жеміш жинау неткен азап, мұндай жұмыс зор еңбегі. Салсам да қанша барымды, жөндей алмаймын құбырды. Ештеңе ұмыт болмайды, бұл оңай емес ау. Маңдайыма жазылғаны, тағдырыма көнемін амал осы. Бұл дегенің не нәрсе, көйлек шығар бәлкім. Онша емес боп тігілді, хабарым жоқ менің. Жанымда біреу болса, тігуді үйретер. Маңдайыма жазылғаны, тағдырыма көнемін амал осы. Ауа райын өзгертемін, бәріне жақын келер. Ашып күнді аяз қылып, мұз қылсам бәрінде. Ашып айтам сендерге, жаман келер емес. Бұл тағдырды жазуы ғой. Бұл тағдырдың жазуы. Тағдырдың жазуы. Бұл менің тағдырымның жазуы ғой.